Diyos manhay na aga po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon kan Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod ang gabos. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman. Huli kang sa imong pangataman sa pagtao sa mo kan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ika mamumuton na Ama. Sa saimo kami minahagad ning kapatawaran, kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones, mga pasasalamat. Ni Martin Anaya and Olivia Marie Caime, ni Bong and Jean Gapayaw and family, for all the blessings ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Pasasalamat kan Malvar family, ni Mark Lewis Prongoso and family, kan Ubusan family, kan Santos and Martinez family, ni Jella May Banwa, ni Fe Atotubo and family. For the 4th birthday of Gavin Xavier Fabian, ni Hannah Pitero. Pasasalamat kan Chan and Divera family, for all the blessings, guidance, good health, and safety ni Marites Baco. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Jonathan Mendina, ni Marilu Asopardo, kan Crisol family. To God, Mama Mary, Saint Jude, Saint Therese, and all the angels and saints, ni Ana Ria Nokamora and family. Special intention, Thanksgiving, ni Michael M. Sedon and family, kan Baldo family, kan Sales family. Asin pasasalamat man ni Leo and Cynthia Ramos. Special na mga kahagadan. First, good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special na kahagadan ni Evelyn
ni Jefferson Rayan Lee, ni Jobert Aguado. For guidance and successful examination ni Devotee. Kahagadan man ni Maria Agnes T. Aquino. For healing and fast recovery of Marcia Tuangki, kan Tuangki family. For successful free oral defense of their PhD of Jennifer Cruel and Brenda Flores, kan Cruel family. To pass the criminology licensure examination this February 4, 5, and 6, 2026 ni Paulo B. Brioso. And for healing of Armando R. Sedon Sr. ni Michael M. Sedon and family. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag. Ki Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Ki Lorenzo and Josefina kan Dumikel family. Ki Eduardo kan Mendoza family. Ki Ignacio kan Malaca family. Ki Edwin and Eduardo Sr. ni Bong and Jinga Payaw and family. Ki Hihino and Pedro kan Asupardo and Cantara family. Ki Aida ni Sheldon S. Sarmiento. Ki Digna John Lester Jose Corazon Ariel Mauricio Rosita and Tomas Jr. kan Banwa family. Ki Juan Gloria Pilar Silvia Antonio Ruben Hihino Andrew Juanito and Miriam kan Asupardo and Cantara family. Ki Army ni Lea Ann Aringo. Ki Margie kan Ricacho family. Ki Domingo kan Dantes and Cortez family. Ki Juan and Dolores ni Maria Biata and Ortiz. Ki Josefa kan Beheranos family. Asin ki Leonila kan Laguardia, Morga and Sales family.
Sa liwat Diyos marhay na aga po, ngunyan iyo an ikaapat na Domingo kan ordinaryong panahon, isiring man Pro-Life Sunday and Day of Prayer and Awareness Against Human Trafficking. Magtirindog po sa pagpuon. Pagawad sa kagurangan, ang balwat sa iyang iniban ngunyan. Mawon asin sa lahat, ang Diyos amang langit na. Awitan ang kagurangan, gabos na banwaan. Irokya sa bilog na tinaban, ang Diyos nakaglala. Ang Diyos nakaglala. Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka na ma, kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Na-mentionar sa pagpuon, nasa ikaapat na Domingo na po kita, kan ordinaryong panahon, pinagkukonsiderar ini kan simbahan na pro-life Sunday, at the same time, Day of Prayer and Awareness Against Human Trafficking. Madadangog nga to sa enot na aldaw na ini kan Febrero, ikaapat na Domingo, kan ordinaryong panahon, ang mga kapaladan na iyoan. Sabihon ta, road map, nagtataonin direksyon, asin giya, tanganing makamtan niya to ang langit. These are road maps to heaven. Gusto mong mapalangit, isabuhay, asin maglakaw, sosog sa mga kapaladan. Bidbidon, niya to ang sa tuyang mga pagkukulang. Ihagad, ininintawad sa mahal na Diyos, taganing magkaniko kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot sa rabay tabi kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, maguring sala ko, kaya nangangatsi ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamimpi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, nadaing kasagkora. Amen. Maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka. Mag-umaw kita sa Diyos, sarabay po niya tong awiton, ang kamurawayan sa Diyos. Sa Diyos sa kaitasan, asin sa nagkakatoninongan, sa mga tawong marahayan buo. Inoomaw mika, rinurugyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika. Ulitan na kula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos sa langit mo, Diyos amang makakamhan. Kagurangan na aking bugtong Jesu Kristo,
kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, hati ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa to kan nama, kaheraki kami. Kaikasanaan, banal, ikasanaan, kagurangan, ikasanaan, urok, kahalangkaw. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, kagurangnan niya mong Diyos, itugot mo sa mo na magsamba kami sa imo sa milog na buot. Asin mamuot sa gabos na tabo sa maninigong pagkamuot. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Si Propeta Sophonias nagpatanid na an kagurangnan iyo ang nag-aataman sa mga mapakumbaba asin dayaday sa saiya. Ang tunay na kusog da iminagikan sa kapangyarihan kundi sa kapakumbabaan asin pagsarig sa Diyos. Lugod, kita danay na maghinanyog sa Diyos. Siya, danay na paglauman, nganing makamtan ang tunay na katuninungan. Ang enot na babasahon. Pagbasa hali sa libro ni Propeta Sophonias. Magbalik kamo sa kagurangnan, kamugabos na mapakumbabang namamanwaan sa daga, na nag-uutob kan sa iyang mga pagbuot. Gibuhan nindo an matanos, asin mapakumbaba kamo sa atubang nin kagurangnan, tatibaad madulagan nindo an padusa sa aldaw na ipahiling kagurangnan an sa iyang kaanggotan. Iwawalat ko sa tahaw nindo ang sarong mapakumbabang banwaan na madulok sako sa paghagad nin tabang. An matatada sa banwaan nin Israel, dai magibo nin maraot sa kapwa, dai magpuputik o mandadaya, magiging mauswag sinda asin matiwasay, dai sinda matatakot sa kiisay man. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga dukha sa Espiritu, ta sa inda ang kahadean ng langit. Paladan ang mga dukha sa Espiritu, ta sa inda ang kahadean nin langit. Danay niyang inuutob ang sa iyang mga panuga, minapahiling siya nin hostisya sa inaapi, minataon nin kakanon sa nagugutom, pinapatalingkas nin kagurangnan ang mga bilanggo. Paladan ang mga dukha sa Espiritu, ta sa inda ang kahadean nin langit. Tinatauanin kagurangnan nin pakahiling ang mga buta, binabangon niya ang mga napapadungkal, namumutan niya ang mga matanos, ang mga dayuhan sinusurog nin kagurangnan. Paladan ang mga dukha sa Espiritu, ta sa inda ang kahadean nin langit. Ang mga ilo as simbalo sa iyang tinatabangan, alagad rinaraot niya ang mga plano kan mga tampalasan. Ang kagurangnan hade sa gudpaman, ang sa imong Diyos o Syon magahade sa panahon na daing kasagkoran. Paladan ang mga dukha sa Espiritu, ta sa inda ang kahadean nin langit. Ikaduwang babasahon. Pinili ni Diyos ang mga maluya sa mataning kinakban, nganing supugon ang mga makapangyarihan. Iyo ini ang pagpagirumdom sa to ni San Pablo. Ang kaligtasan, dai manunumpungan sa sadiring tibay o kakayahan. Ang kaligtasan, minagikan sa naki Kristo. Huli ka ini, makanood man lugod kita,
na mabuhay sa dalaning katanosan asin kapakumbabaan. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa hali sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, girumduman nindo kung ano kamo kaidto, kan apudon kamo nin Diyos. Nagkapirasa na sa indo kaidto, an mga madunong, mga mapangyari, saka mga ginagalangan, susog sa kinaban na ini. Alagad, tuyong pinili nin Diyos ang mga taong mangmang sa kinaban, tanganing mapasupog ang mga madunong. Pinili niya ang mga taong maluya sa kinaban, tanganing mapasupog ang mga makusog. Pinili nin Diyos ang mga tao na pinagmamata-mata, saka pinaghahamak asin mayo nin halaga, tanganing laglagon ang mahalaga para sa kinaban. Kaya mayo nin si isay man sa pwedeng makapagpaabaw-abaw sa atubang nin Diyos. Alagad, isinaro kamo nin Diyos ki Kristo Jesus. Ginibo man niya na si Kristo, iyo ang maging kadunungan ta. Sa pagi ni Kristo Jesus, kita naging matanos sa Diyos. Pinangagin banal kita, asin talingkas. Kaya siring sa nasusurat, ang buot magpaabaw-abaw sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Alleluia, alleluia. Sabihon mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrokyaw kan banal na Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan mahiling na Jesus, ang kadakol na tao, tuminukad siya sa sarong bulod. Pakatukaw niya, nagdurulok sa iyan mga disipulos niya. Dangan tinukdoan niya sinda kaini. Paladan ang mga duka sa espiritu, hulita sa indaan kahadaan in langit. Paladan ang mga nagmumundo, hulita sinda rarangahon. Paladan ang mga mahuyo, hulita sinda magmamana kandaga. Paladan ang mga nagugutom asin napapaha sa katanosan, hulita sinda pagkababasugon. Paladan ang mga mahihirakon, hulita sinda mahihirakan. Paladan ang mga malinigan puso, hulita mahihiling ninda ang Diyos. Paladan ang mga parapatuninong, hulita aapudon sindang mga aki ni Diyos. Paladan ang mga pinapasakitan dahil sa katanosan, hulita sa indaan kahadean in langit. Paladan kamo. Kung minumuda kamo, pinapasakitan na sin pinapakaraot kan mga tao dahil sako. Arog man kay ni ang ginibo sa mga propetang nainot sa Indo. Urog na magugma kamo, tadakuda ang balos sa Indo sa langit. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kakurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Pakisabihanan sa imong kataid, salamat, tayaon ka. Day magturog. Salamat po, tayaon kamo. Nasa ikaapat na Domingo na po kita kan sa tuyang ikaapat na Domingo kan ordinaryong panahon ang Ebanghelyo kinua sa Ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 5, versikulo 1 hasta 12. Ang pinag-uurulayan digdi, nadangog niya to, ang manunungod sa kapaladan or Beatitudes. Sa pagdangog pa sa na, Beatitudes. These are the attitudes that we should adopt in life. Gusto tang mapasiring sa langit? Isabuhay niya to ining mga kapaladan. Ta ini po ang itinaokan sa tong kagurangnan na roadmap going to heaven. Direksyon, asin giya, kung maabot niya tong makaabot sa langit. Sa kinaban baga po sa buhay, kadakol kitang mga rules
regulations and laws that we need to abide with. Nakaipuan niya itong sunodon. And these laws and rules are intended to give or to serve as guide and direction sa satuya pong buhay. Tanganing makaabot kita, makamtan niya to ang satuyang mga kamautan, asin makaabot po kita sa satuyang destinasyon sa buhay. Kaya baga dyan sa palibot kadakol kitang mahiling na mga arrows, pointing right, pointing left, garitig sasabihan kita, this way please. Yan. Takong data sunodon, baka mahulog kita sa kanal. Yan. Igwangani ni mga dakulo na road signs. Lalong-lalo na niya na dakulo na ang pigaayos ng mga tinampo. Bako, so dakulo na mga, anong apod kayo ni? Detours na kitang nainkwentro. Pero digdi sa Ebanghelyo, mga tugang, kan sa tong kakurang na nagsakat duman sa bulod, asin nagtukaw, asin pinagdiskutir niya, pinagpahayag niya ining mga kapaladan sa mga tao na nagsunod sa iya, ining bako sa na ini pagtao sa indanin sabihon ta list of rules or list of traffic rules na nagsasabi sa tuya na halimbawa no parking. Day mag-park o digdi sa may atubangan kan St. Jude may nakalaag dyan na no parking. Pero mahiling ta dyan permi naman giraray nagpaparart. Kaya minsan pag maabot so ma-park na dapat ma-park dyan dahil parkingan. Yan. Minsan may nakalaag na one-way ticket. Minsan may nakalaag na slow down. Minsan pag nahihiling ko dyan sa may mga tigpapakaray na tinampo, ang nakalaag, slow down, men at work. Yan. Kung minsan ang pagbasa ko sa na, slow men down at work. Tahaluyon magkatarapos. Yan. Kadakol kitang mga signs na nahihiling sa satuyang palibot. Bako sa nang tigtataukan sa tuyang kagurangnan, ining mga list of traffic rules, but he actually offered a road map sa paagi kay ining mga kapaladan. Ano ining mga road maps na ini? Ini an magiya, ini an mataonin direksyon tanganing maabot niya to an sa tuyang mga minamaot sa buhay. These are goals and guide to follow in life. Bako ining simpleng GPS, itong inaapod niya itong global positioning system, arog kang Waze, na nagsasabi sa tuya, iningayaan, pinakamadali na dalan. This is the fastest route or road. Bako iyan, arog ka iyan, kundi ini mismo sarong mapa, ining kapaladan, na nagsasabi sa tuya, gusto mong makamtan ng buhay, gusto mong makamtan ng langit, dahil magturog sa misa. Ini ang dalan pasiring sa buhay. Sunodon mo ang mga kapaladan. Pero kung mahahalata ta po, ining mga kapaladan, the beatitude sound upside down to the world. Why? Sa kinaban, baliktad. Sisayan mga paladan, so mga mayaman, bako so mga pobre, bako. Sisayan mga paladan, so mga maugma, bako ining mga nagmumundo. So mga basog, ang paladan, bako so mga nagugutom. If you notice, ining mga beatitudes, baliktad. Ang mga paladan, sosog sa satuyang kagurangnan, itong mga nagtitios, poor in spirit. Ang mga paladan, itong mga gutom, pinapasakitan. Sindaan mga paladan. Kaya, maski siguro haputon ko kamungo niya, sisay ang gustong maging gutom. Sisay ang gustong paglibakon kan tao, dahil maitaas kan sa iyang kamot. Pero para sa satuyang kagurangnan, sosog sa kapaladan na sa iyang ipinahayag, ang mga paladan, ining mga tao na nagsasakit dahil, that is a very important qualification, dahil sa iya. Takong pobre ka, dahil kang kahuslaan mo, I don't think you will be blessed.
Kung nagsasakit ka, dahil tasala mo man, I don't think you will be blessed. Kaya ining Beatitudes, mga tugang, nagpapahiling sa tuya na mismo ang sa tong kagurangnan, aram niya po kung pasain kita. Aram niya ang destinasyon. Kaya nga ni itinutukdo niya ining klase nin buhay, iyo ang kapaladan sa sato, tanganing makaabot kita para ni sa saiya, asin para ni sa langit. The Beatitudes show us who we become when God is in charge. Kung titugutan ta na siya, an mamayo kan sa tuya pong buhay. And where that kind of life leads. Kung pasain ang siring na klase kan buhay. In other words, when we walk the Beatitudes, kung maglakaw kita susog sa kapaladan, we are already on the road that leads to heaven. Yan. Habo nindo kayan. Yan. Kung ikapalan pinapasakitan, pigpapakaraot dahil sa iya. Kung ika pinagmumuda dahil sa iya. Kung ika nagtitios dahil sa iya. Nagugutom dahil sa iya. Ikapalan mapapalangit. Kaya, paano kita malakaw? Pasiring sa siring na dalan. Tinawan kita nin detalye kan sa tuyang ebanghelyo. Itinukdo mismo kan sa tuyang kagurangnan. Paano kita mapapalangit? Sisayan paladan sa matakan mahal na Diyos. Number 1, sabi niya, blessed are the poor in spirit. Dukha sa espiritu. Bako, tigsasabi kayo ni naday ka na dapat na kwarta sa imong wallet. Ang tigsasabi kayo ni sa tuya na kita dapat bukasan sa tuyang mga puso, bukasan sa tuyang mga kabot para sa tuyang kagurangnan. Sabi kayan, when our hands are full of pride, there is no space for grace. Pano nin kayabangan, sabi kayan, walang papasok na biyaya sa puso na puno ng yabang. Tandaan ta po yan. Kaya as we go through life, sa paglakaw tadigdi sa kinaban, magayon po ining tandaan, start the day with humility. Kung mangangadji ka man, ini po asanaan sa imong pangadji, ngunya na aldaw. Lord, ika na po muna ang bahala sa sakuyang buhay. Bako ako, kundi ika. Kaya maturog na ako, bahala ka na, kagurangnan. Ikadua, blessed are the meek. Anong meek sa Bicol? Mahuyo. It has something to do with humility and self-control. Pag sinabi tang meekness, it is a strength with brakes. May preno. Strength with love. Bako dahil ta maluya ka, kundi may dikit na preno sa imong kusog. Ina-attribute mo ang gabo sa mahal na Diyos, bako sa imo. Kaya ang leksyon kay ini sa tuya, mas pili untag maging kalmado sa pag-agi niya to digdi sa buhay kaysa permi kitang anggot or permi kitang gustong makabalos. Yan, lalong-lalo na bagangon yan sa internet or online, dakulon ang mga nagrarants, dakulon ang, kung isipon, dakulon ang kaso nin mga cyber libel. Maging kalmado sa nakita sa satuya pong buhay. Maging meek o mahuyo sa tubang nin mahal na Diyos. Sunod, maging maheherakon. Paladandaa ang mga maheherakon. Kung kita maheherakon, madali kitang makamove on. Mercy keeps traffic moving. Permi kitang nata-traffic dyan. Magpasiring duman sa 3rd District, traffic. Magpasiring sa 1st District, traffic. Yan. Kung malibong permi ang payo mo, yan. Mas lalo na nagta-traffic kung dakulon ang malibong ang payo. Bako, sabi nga ni kayan, grudges cause gridlock.
Yeah. Kung daradara ta pirmi kulog kibuot, diyan nagkakaigwanin, conflict sa tahaw niya to. So hinahagad sa tuyang maging, sa paglakaw tadigdi sa kinaban, tanganing kita maging paladan, tigahagad po sa tuya na magpatawad, to forgive quickly, sa harong man, sa tuya man na place of work, and lalong-lalo na sa buhay niya to, digdi sa satuyang parokya. Kaya ako, nagbabalon ako perminin, pasensya, lalong-lalo na pag mamisa, na nagmata akong alas 4, tapos pag nagsermona ako, tururugman sa mga tao. So, nagpapasensya po ako sa Indo. Yan, joke. Yan. So, sunod, peacemakers. Para patuninong. Yan, na-mention na rin ni sa tuya po, sindaan mga paladan sa atubang ni mahal na Diyos. Pwedeng sa matakan, kinaban ba ko sindang paladan? Kundi paladan ining mga nagpapatuninong. Yan. Pag sinabi tang katuninongan, it's not the absence of noise. Bako iyan pagiging silensyo. It's about bridge building. Tigi-expectar kitang maging bridge builders instead of noise makers, maging mga paribok. Kaya, tigahagad po sa tuya, sa paglakaw, asin lakbay di sa ginaban kaining kapaladan to speak with kindness, repair what is broken, lalong-lalo na ining mga relasyon na nawara po sa tuya, relasyon sa tugang, relasyon sa pamilya, relasyon sa satuyang komunidad. Start with one conversation. Last, blessed are those persecuted for righteousness. Pigpapakaraot dahil sa katanosan. Pigmumuda ka dahil sa katanosan. Totoo po yan, minsan, pag naglalakaw ka sa dalan, kan sa tuyang kagurangnan, minsan, nagka-counterflow ka. You are swimming against the traffic. You are swimming against the flow. Taso kadaklan, ini ang tigigibo. Pero ika, na nagmamaot maglakaw sa dalan kan kagurangnan, ini ang sa imong minamaot, pinaglalaban mo kung ano ang tama. We try to stay faithful even when it is hard. So ang leksyon, do what is right even when it costs comfort. It may cause inconvenience. It may cause discomfort sa parte mo. Pero kung ini ang tama, iyan ang dapat mong gibuhon. So mga practical na leksyon, mga harali po sa napong suggestion ini. So ngunyan, check your direction. Ngunyan na aldaw. Kaputa daw sa imong sadiri. Ano sa mga kapalada na ini ang kaipuhan mo? Baka kaipuhan mo ning kapakumbabaan, maging simple, poor in spirit. Baka kaipuhan mong maging gutom sa katanosan. Anong partikular na kapaladan or beatitudes ang kinakaipuhan mo sa aldaw na ini? Ikadua, drive slow through people's lives. Luway-luway sana. Bako super ning garisiga. Listen more and judge less. Ramdam niyo doon sa driver's prayer. Ako, every day when I drive, ini po permi konting recite silently. Grant me, O Lord, a watchful eye, a steady hand, so that no one will be hurt as I pass by. Sa pag-agi tadigdi sa kinapan, pagkaigwamang lugod kita nin, marimlat na mata, steady hand, tanganing pag-agi ta, dahi man lugod kitang mahulugan. Drive slow through people's lives. Pangtulo, trust the destination. Totoo, andala na buot palakawan sa tuya kan sa tuyang kagurangnan, piot o hayaktit. Pano nin kaulangan or obstacles, pano nin pagbalo asin problema. Pero rest assured na ining dala na ini, ining destinong ini, iyon madara sa tuya sa kaugmahan sa langit.
Sabi kang sarong kasabihan na nabasa ko, life is not about the journey. It's more about the destination. Bako kung anong linunadan mo, piltrang ko o pantrang ko, alat ko pa man yan, eroplano, ang mas importante, kung pasain ka, makaabot ka. Pamanila ka, nasa Manila ka, dahil ka nasa Davao. Oh. So it's not about the journey. It's all about the destination. So namumutan ko mga tugang, ining mga kapaladan, bako sana po ining mga dekorasyon na pwede tang ilaag dyan sa satuyang mga walls, sa classroom, o sa simbahan man. These are direction signs for daily life. Ini ang direksyon na dapat niya tong tahakon sa satuyang buhay. So, lugod pa man kita po gabos, maglakaw sa siring na dalan, step by step. Tanganing makuha niya to sa satuyang sadiri na ining paglakbay na ini mismo, iyon na ini ang patana sa lambang saro sa tuya kan langit. And so we find ourselves closer to heaven. Amen? Sa ngaran ka na maaki, as in Espiritu Santo. Amen. Maratana po kamo, matindog kita gabos, sarabay niya itong ipahayag, ang sa tong pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos na makakamhan, kaglalang kang langit asin daga. Asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangida muli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria. Pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na deing kasagkoran. Amen. Ang gabos na tao, nagmamawot din kaugmahan. Mamibi kita sa Ama para sa katuninongan ng kalag, asin ang bilog na pagdusay kan sa diri sa iya. Sabihon ta, kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kang simbahan, maging makusog sa paghulit kan marahay na bareta, na salungat sa mga pinapahalagahan kang kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pinapasakitan, huli kan sa indang pagsaksi sa Ebanghelyo, maranga kang pasensya ni Kristo, sa tahaw nin sa indang kadipisilan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing isa puso niya to gabos ang mga kapaladan, asin kita maging maugma, asin paladan sa pagtugdas, kan kahadean ni Diyos sa kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang asin mga nagmumundo sa pagkagadanin mahal sa buhay, mapakusog asin maumayan sa indang kamundoan asin pagsakit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan magkamit, kan Diyos no nakagayagayahan, asing katuninungan sa langit no nakahadean. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sagkod paman, arami an sa imong danay na pagmakulog para sa samong kaugmahan. Pakusuga kami asin gibuhang dayupot sa imo, naburabod nin tunay na katuninongan, asin kaugmahan, huli ki Kristo na samong kakurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Idinudulot niya mo ang aragusin at tinapay, ngaling
Magpamibi ka mo mga dugang tanganingan sako, hasinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kang bilog niyang banal na simba. Kagurang na namimibi kami warasan sa mo na sa bilog na isip maglingkod sa ibo, tanganing sa imong grasya na naglilinig sa mo, maugasan kami kan mga misteryo man sana na sa mong pinaglilingkudan. Uri kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaas ang espiritu. mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon, alagad ng tawo, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinagsakop sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo padagos na mag-omaw sa ibo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kay bakan gabos na angheles, kami nag-oomaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukman, at langit asin dagat, panukan sa imong kamurawayan. Hosana, hosana, sa kaitaasan. Sana, Hosana, sa kaitaasan. kaitasan, paladanan minarigin, Sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, hosana, sa kaitaasan. Hosana, hosana, sa kaitaasan. Hosana, hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kabugabos, asin magkakan kainitay ni ang sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuanya man kan kalis sa sinsagirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kay nitay ni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. At pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sa kuwada ikaw ang magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo,
pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Sinda, asinad gabos na mga gadandangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimipi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa gabos na santos na kay tupa nakapagayagaya sa imo. Magkani kong magin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo sirigman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Ngunyan mamibi kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan. Ama niyaman ayaon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatungan kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit, at sa mong kakanan sa araw-aldaw. Itao mo sa muyan niya, asin patawagan mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin are kami pagdarasa sa kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mangal daw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imuan kahadean, Sinan kapangyarihan, siring man dan kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare pagkilinga, ang sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan, katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay, sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya na po espiritu. mo niya nahihira sa lambang saro, ang tanda din katuninongan. Peace be with you.
Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. At sakramentong idinusay sa pagbabanalkan sa imong simbahan. Damdagan, hawak mong gahan. Tinapay asin darang niyamong ginagong kan sa imong hawak asin dugo sa pagirumdumkan sa imong kaligtasan. Asin pagpapahayag kan sa imong kamurawayan. Ikaw kaligtasan. Ang sakramentong nagdadanan sa pagpatalingkas sa musa kasalan. Tandakan, pagmong Tinapay asin araw niyamong ginagong kan sa imong hawak asin dugo sa pagirumdumkan sa imong kaligtasan. Asin pagpapahayag kan sa imong kamurawayan. mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, tabagi kaming magkamit kan mga langit noon na bagay sa pagselebrar, tanganing pakusugon kami kan mga biyaya ngunyan, asin matukdoan kami kan mga nagdadanay. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pro seminaryo.
Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 43,635 pesos and 85 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,941 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,933 pesos and 50 centavos para po ini sa Biblical Apostolate. Siring man sa Pebrero 2 sagkod 4, aldaw nin Lunes sagkod Miyerkules. Magkakaigwa po nin 3 Masses for the Dead o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya to giromdomon. Mapuo na po ang misa nobinaryo para sa Our Lady of Lourdes sa Pebrero 2, sagkod po ini sa Pebrero 10, sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Siring man, magkakaigwa po ning pagbendisyon ning kandila sa Pebrero 2 sa aga, sa gabos na oras nin misa. Available man po sa opisina ang mga kandila. Asin sa Pebrero 3, magkakaigwa po nin Blessing of Drought. Anak kolekta niya to para sa bulan nin Enero hali sa tada canisters, igwang total na 5,420 pesos. So mga nagbalik na kan sa indang canisters, pwede na po nakuwaon sa opisina ang tada canister. Tanganing magpuo naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Pebrero. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Asin maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 1,200 pesos, duwang 1,000 pesos, 700 pesos, 550 pesos, tulong 500 pesos, asin 400 pesos. From parishioner, 3,000 pesos. Mr. and Mrs. Pepe and Mila Bautista, 1,000 pesos. Di Castro family, 1,000 pesos. Devotee, 1,000 pesos. LPL Anislag, 1,000 pesos. Asin devotee, 300 pesos. Diyos mabalus po. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Salamat po sa inyong gabos, sa mga nagpartisipar sa misa, sa mga day nagturog kasubago, sa mga choir, lectors, commentator, lay minister, mass collectors, and sa tuyang mga acolytes, altar servers. Thank you po, and sponsors kan sa tuyang misa. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendition ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, ano ma, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Ikaw sa mga dalangin kinabang, Si Jesus aron sa mga katawuhan, harayo haraniman, paduman banwat, siya darhon niya tugon niya. An tatarabon na nadangog, ang tinapay na nagbasog, ang murabot ng bagong kusog, tangani sa kapwa maglingkod. Nakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus darhon sa mga katawuhan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tungon niya. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tungon niya. Good morning, Good and morning thank you to po. Father